Ampure tiang agung-agung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata wa ja'alal mauta wasilatan li'ibadihi as-salihin wal muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim wa majjid wa karrim ala sayyidil wujud, sayyidina Rasulillahilladzi ja'alallahu wujudahu sababan li wujudi jami'il mawjud. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Raga-raga mulia segenap para alim ulama, para masyayikh yang dewek hormati kalih pelungguh sami tiang muliakan dan ta'zimi. Raga-raga mulia segenap para asatidz, para sesepuh, para penglingsir, pemuka agama, pemuka masyarakat, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, niniq mamiq, wayah anom, pangeran, tiang laki bini. Singkatnya, hadirin wal hadirat, jamaah majlis yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lungsur ridho daweg leq kesempatan saq santer isiq mulia niki. Tesareng-sareng pelungguh pelinggih sami tiang ngaturang puan wujud bentuk syukur, ridho, ikhlas, bahagia, seneng pelinggih sami tiang. Saq tertuju pulih tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun bepaica-icanin pelungguh pelinggih sami tiang sehat, saq sampun icanin taafiat, saq sampun icanin sempat. Sehingga alhamdulillah, dengan demikian, sareng-sareng pelungguh pelinggih sami tiang pulih rauh hadir ijtima' bermuwajahah leq dalem sopoq majlis, insyaallah. Mudah-mudahan tanaq-tanaq saq mangkin niki mut tendet dakaq-dakaq meneng tongkin teh ampure. Mudah-mudahan lemaq adeq nie niki jari saksi tiang pelinggih di hadapan Deside Allah Ta'ala. Enten saq sampun niki selamet irup leq bawon dunie, manfaatan ojok saq solah ruen napi saq jari pemberian. Yaitu di antaranya adalah nikmat sehat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karenanya ngiring sareng-sareng pelungguh sami tiang bersyukur dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat teriring salam moga-mogi senantiasa tercurahkan selalu dan moga-mogi dijadikan Allah menjadi salah sopoq perantara asbab pelinggih sami tiang saq ie bau eraq ngiring Kanjeng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu sekali berada di bawah naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lungsur ridho nurge tiang tunas ampure agung-agung, bila mana araq tutur kate, sisip lempir, akhlak, sopan santun, perilaku, bahase dewek saq jari bijen pelungguh sami, selamet niki tiang iring pelungguh sami niki tang leq majelis saq mulie niki tunas ampure agung-agung, lebih-lebih tentang suare tiang niki, karena ampure tiang saq araq jari manusie. Nah, tunas ampure agung-agung, entah tuan guru jage siq piaq tempoh, entah dosen jage, entah kiai, entah ulama, ampure, entah kadus, entah kades, entah dewan, dan lain sebagainya. Laguq saq perlu teingat niki, manusie niki tiang tunas ampure agung-agung. Berembe-rembe kesuke, kedemen, kebahagie. Ndeq naraq cerite manusie niki ie tao pertahanan seneng. Ndaraq cerite manusie ie tao pertahanan sehat, sehingga dokter ndeq tao niki tiang ndeq sehat. Tunas ampure. Dokter niki tang ndak bisa menyembuhkan penyakit. Beliau hanya memberikan saran. Karena tiang pun dengan dokter itu sama-sama ikhtiar. Moga-mogi berkat niki teicaq sehat, penyakit teangkat siq Allah Ta'ala. Tunas ampura. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin niki tang nenten dewek ya bau iring pelungguh sami niki tang sampai jam 12 malam, laguq sekedar tiang nyampeang badeq-badeq ke 10-15 menit. Ampura tiang. Sehingga kelamun tang nundukan niki maraq iraq entri niki tang saq bulet niki mata siq kinang, ampura. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, laguq kuasa Deside Allah Ta'ala. Muq paran mesaq tiang saq maraq niki teican sopoq rahmat siq Deside Allah, sopoq ujian. Muq ternyata niniq tiang endah pade. Bahkan beliau niki sempat entecas, tiang mudah-mudahan saq ndeq sampai. Ampura tiang. Nah, oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngiring, waalaikumsalam warahmatullah. Karepan niki tiang dawek. Niki leq bawaq teras, leq bawaq terop, leq bawaq terpal atau taring sila. Tunas ampura agung-agung. Sampunan kesaq rase todo nyengkeng bareh mun saq aran jari sifat manusia muq keberus terus. Angin senu, ampura tiang agung-agung. Sehingga hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, linggih sami tiang leq sore mulia mangkin niki teican rahmat nikmat saq santer isin istimewa. Mbe nikmat saq istimewa? Bila mana teican nikmat, kemudian pulih pelinggih sami tiang manfaatan nikmat niki, nah, di dalam ikhtiar tiang pelinggih sami mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq tet saq ngaji niki tiang. Ya aran nikmat niki tang. Rahmat saq santer isin istimewa saq teican siq Deside Allah Ta'ala. Lantaran nikmat-nikmat saq ndeqn bau atong tiang pelinggih sami menuju Allah. Nikmat-nikmat saq ndeqn bau jari jambatan tiang pelinggih sami untuk lebih dekat lagi dengan Allah. Ini ie jari penghalang telemaq niki tang dengan Allah. Nah, tunas ampura tang. Sebab pada hakikatnya semua pemberian Allah niki ie teminta pertanggungjawaban mbe arah lain lamper tau tekadu kawis. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Pada hakikatnya selapuq nikmat Deside Allah Ta'ala niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala minta pertanggungjawaban tiang pelinggih, teican sehat, teican teirup, mbe tekadu manfaatan irup niki. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, selama niki tang teican sempat irup leq bawon dunia, dawek adiq saq tiang pelinggih sami kena-kena solah-solah tau tegunakan niki tang manfaatan ruen teican Deside Allah Ta'ala. Dendeq saq jari kebanyakan dengan saq wah ninggal dunia, kedemen leq dalam kubur doang toq menyesal. Sebab mangkin memang ndeq meridap irup niki tiang. Laguq kelamun tuah mate, ie empoq empedas santer isin ampura tiang luar biasa istimewa saq aran irup. Sehingga niki salaq sopoq, nah, ndeq naraq dengan wikanin keistimewaan kecuali isiq dengan saq wah ninggal dunia. Al hayatu la ya'rifu qadraha illal mauta. Irup niki tiang ndeq naraq dengan wikanin berembe keistimewaan irup. Ndeq naraq dengan wikanin berembe kemulian irup, berembe keberhargaan irup illal mauta, kecuali dengan-dengan saq wah ninggal dunia. Ya ampun, kedemen tepajar niki tiang. Al-an qad sirta fi atbaqis thara wa baina asakiril mauta. Iya, tok sadar tun niki tiang. Dakaq saq memang niki kedemet sakaratul maut, wah pasti entet ninggal dunia, roh meninggalkan niki tiang jasad, demen tepandi niki jasad tang. Roh niki tang mun sermina ne berembe enten terunguq ran jasad. Ampura tiang. Bahkan sai-sai saq niki milu mandi jenazah, ampura, langsung niki tunasin maghfirah rahmat Deside Allah isiq roh keluarga saq mut pandi jenazah. Ya ampun, beleq lalo pahala dengan milu pandi jenazah atau urus jenazah. Menu endah saq kafani, tunas ampura. Perlu perhatian. Lamun tedait araq taoq cacat keluarge saq kenyangket niki pandiq jenazahne, baik niki oleh akhlak, tutur kate, perilaku maupun pegawean. Dendeq nie toq inget. Ampure. Ni jaq separo, masya Allah, anjaq sedih. Kaya beq semeton kinget kentek saq lalo bau buaq kenyaman maq keken ndeq wah belakoq laeq kance. Ampure, dendeq inget tetun jaq. Adeq tegamaq niki kunci. Bila perlu dendeq-dendeq teinget. Karena seharus saq mule en mauq rahmat Deside Allah, berkat teinget niki tang ruen kelampan saq lengeq laeq, burung teican rahmat, payu azab teican siq Deside Allah Ta'ala. Yang pun tepesen siq Deside Nabi, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawi." Nah, kuat-kuat pade inget kebaikan-kebaikan keluarge saq wah ninggal dunie. Sebab sekali ente inget kebaikan-kebaikan dengan saq wah ninggal dunie, pulih rahmat eleq Deside Allah Ta'ala. Saq mule ente sikse nin waye laguq berkat saq inget kebaikan, kaya pedaren laeq. Bilang kelo meken gamaq ndeq mbe abot ketuan pesilaq dot aik. Dakaq maraq niki dah. Tunas ampure. Sehingga hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, meniki penting sekali. Pelinggih sami tiang, adeq saq perhatian. Oleh karenanya hadirin niniq mamiq, pangeran tiang laki bini yang dewek hormati, kalih dewek takzimi pun dewek muliakan. Ampure tiang agung-agung. Nah, jari niki tiang. Deme tuah bacaan talqin, "Al-ana qad sirta fi atbaqith thara wa baina asakiril mauta." Eh, gamaq semeton. Eh, gamaq kakaq. Nih, gamaq inaq, gamaq ariq, pangeran. Al-an, jatin tuah mangkin je. Qad sirta kelamun mama, qad sirti kelamun nina. Pelungguh de mangkin je pangeran. Pelungguh de mangkin je inaq, pelungguh de mangkin je amaq, kakaq, ariq, semeton. Ampure te. Qad sirta fi atbaqith thara wa baina asakiril mauta. Wah jatin pelinggih mangkin niki, wah berada di antara niki tang dua alam, alam dunia dengan alam akhirat, yaitu alam barzakh. Ampure te. Mu ie pun sadar tun enten tuah mati. Mu kedemen nyeke tepandiq jenazah tejaq tekapani niki sembahyangan teopong jok bon kubur jaq paran diq ngipi doang. Ampure, paran diq ngipi doang. Ndeq teman saq sadar betul niki enten tuah mati bilin dunia. Laguq kedemen wah idi peragen leq dalem tanaq, dalem kubur, tebacaan talqin maraq enten saq pesen baruq niki, ie pun meling sadar. Oh, tetu karan mati. Ampure te. Wah engkah ketao tulak jok baun dunia. Ndeq engkah ketao kembe-kembe. Ie taoq entun jaq kelamun dengan saq tican irup leq baun dunia. Ndeq encere kenaq enten kadu kawih manfaatan umur. Ie taoq nyesen. Nah, tunas ampure santer isiq nyesen. Laguq kedakaq nyesel, wah ndeq naraq arti, ndeq naraq gune, ndeq naraq teme. Ampure tiang. Sehingga Al-Quran sendiri mencerita ruen keadaan dengan-dengan saq menuq kenyesel leq baun kubur. Masya Allah, tunas ampure agung-agung sampai-sampai, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ya Allah, sekirane gamaq pelungguh dekaji, ya Allah, bau tulakan irup ke jok baun dunia dakaq seberaq, fa asaddaqa, ek perbaiki irup ke, ek pesolah kelampan ke, kenaq-kenaq ente ke kadu niki ruan pemberian nu, ya Allah. Adeq saq tame ojok golongan dengan-dengan saq saleh. Ampure tiang. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, mule dalem kubur ndeq santai-santai. Daraq dengan jok HP pun ndeq tao beTikTok. Ampure tiang. Daraq dengan teme kubur jok 7-Up, ya pun ndeq tao be-make up. Ampure tiang. Laguq alam kubur niki tang adalah awwalu manzilatin min manazilil akhirah wa akhiru manzilatin min manazilid dunya. Kubur niki awal perjalanan menuju alam abadi, alam akhirat, dan akhir perjalanan tiang pelinggih sami leq baun dunia, alam sementara. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mumalik keingetan. Fa idza ja'akal malakanil muwakkalani bika. Eh, semeton. Ampura tiang. Fa idza ja'akal malakanil muwakkalani bika wa huma Munkarun wa Nakir. Bila manen sampai tipaq pelungguh deq semeton utusan Deside Allah Ta'ala, saq aran Mungkar dait Nakir niki, fala yufzi'aka wala yurhibak. Nendeq gamaq sedih, nendeq takut, nendeq khawatir, nendeq leger. Ampura tu. Laguq mbe ente ndeq leger, ndeq takut. Kadangkala malaikat Mungkar Nakir niki dah. Tunas ampura mun suaren tekir sebeleq-beleq suaren tekir leq bawon dunia jaq. Masing koceq lamun bandingan kance suara malaikat Mungkar dait Nakir. Woi! Nah, iye enten niki kadangkala. Niki baruq sekediq contoh. Ndeq neman maq beleq suaren tekir niki jaq. Laguq contoh niki jaq. Man rabbuka? Nah, sai Tuhan? Sai Neneq? Ampura tiang. Sai mone sembah? Iye niki pengenuanan malaikat Mungkar Nakir. Wa man nabiyuka? Laguq umaq sai? Umaq dengan saq kufur tipaq Deside Allah. Laguq kelamun umaq panjak Deside Allah saq manuh, saq patuh, saq nurut jaq, mbe jalan ye iniq semen? Contoh, linggih sami tiang bedoen dedue bije. Sekeq kedembe teperintahan, "Oh, gamaq anak, coba side bitangan taiq takaq ember niki, mati nah, kawang beresun." Sekeq jaq anak, coba agian nasi niki, tong lelah tina. Menu-meni, menu-meni, ampura tiang. Ngoneq-ngoneq, pendaq-pendaq, saq dengah bije jarin, pirengan suaren saq menu ente ngelawan. Nah, ini tesili. Ampura, ini tempuk ke bahkan. Bahkan ini ndeq tebeng benasi. Tujuan de kembe, adeq saq ini berubah. Laguq kelamun saq manuh, saq matuh, jaq patuh, nurut, jaq masya Allah. Ampura, ini masya Allah maraq niki, tang tutur kata bahasa. Ada bekelor anak, napi meleq side. Baruq niki tang tunas ampura agung-agung, niniq nyanggi ton tilu dagang es krim. Ane anak. Nah, ni kepeng. Bareh mun mele beli es krim jaq, alhamdulillah araq rezeki. Lamun saq ndeq mati jaq, masya Allah. Lai kape? Nah. Dakaq manu menu dag suruq ndeq mele mati papah meni. Nah, ini pemenu. Ampura tiang. Padahal nu anak. Menu endah Deside Allah Ta'ala selapuq niki panjaken. Laguq kadangkala ampura tiang agung-agung. Sehingga ie ampoq ndeq kanggo salahan Deside Allah, salahan diriq. Karena tiang pelinggih sami uleq semasan irup sampun masing-masing bukaan tentuan diriq jalan menuju Allah. Ampura tiang. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, niki tiang tunas ampura agung-agung. Sehingga lamun kayun pelinggih sami tiang, adeq saq mauq gamaq niki rahmat Deside Allah, kemudian niki tang jari enden niki tang, nah, tunas ampura agung-agung, saq yaq jari bekal pelinggih sami tiang menghadapi utusan Allah saq aran Mungkar dait Nakir niki tiang. Adeq naraq saq lima niki tang eleq diriq tiang pelinggih. Niki syarat tejari kekasih Allah. Syarat adeq saq ini bau jari hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sejati. Ampura tiang. Sehingga dekat ataupun jaoq dengan niki tiang kance Deside Allah, baun teseriuq serminan nilai uleq saq lima niki tiang. Embe ie? Pondasi pertama adeq saq mauq rahmat Deside Allah adalah taqwallah fis sirri wal alaniyah. Adeq saq tiang pelinggih sami selalu bertakwa kepada Allah fis sirri wal alaniyah. Baik dalam keadaan kenyengken temesaq te, atau kenyengken lueq kance te. Napi jaq kenen takwa niki te? Takwa niki tejalanin, tegaweq, telaksanaan selapuq perintah Deside Allah, baik saq sipat niki fardu ataupun saq sipat sunnah. Embe-embe taoq melinggih. Dait care tegaweq adeq empade. Dendeq kedemit jari imam leq masjid jaq, masya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Masya Allah. Nyengker niru siq dengah sure mesaq. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ngasar sholat. Laguq kedemen sembahyang mesaq jaq, subhanallah, ndeq neman nepeng enten iktidal wah jaq sujud. Ampure te. Dengan baca Fatihah, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Nah, berarti seolah-olah dia hanya dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tatkala mereka sedang bersama orang banyak. Seolah-olah beranggapan lamun kemesaq-mesaq jaq ndeq keseriusan siq Neneq. Padahal Allah Ta'ala niki tang Maha Melihat, Maha Mengetahui. Ya'lamu sirrana wa alaniyatana. Allah Maha Mengetahui niki tang ruan pegawean te. Baik pegawean saq mauq tegawe teduq-teduq maupun secara terang-terangan. Tunas ampure agung-agung. Oleh karenanya, hadirin yang dimuliakan Allah, niki syarat niki tang tunas ampure agung-agung. Nah, adeq saq mbe-mbe taoq pelinggih sami tiang, adeq saq tetep niki pejulu kedepanan ruan perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man amila li akhiratihi kafahullahu amra dunya." Sai-sai pejulu pegawean niki tang saq jari perintah Deside Allah, sai jari bekal menuju alam akhirat, kafahullahu amra dunya, maka Allah akan cukupkan apa yang menjadi kebutuhannya selama hidup di atas dunia. Ampure tiang agung-agung. Laguq ini terkadang gaji doang ngitung te, laguq begawean ndeq tuah. Mbe jalan te ini mauq. Nah, baruq ente baraq niki tang naq kakaq, kayun de milu harian 100 sejelo. Nah, onggih eke milu, enggak mbase, poq ngitung ye terus gaji. Lamun 10 jelo sejuta, 20 jelo 2 juta, demen sebulan 30 juta. Laguq araq sejelo begawean mbe jalan ini mauq 30 juta atau 3 juta. Ampure te. Araq sekali milu begawean, nah, sejelo toq-toq, nah. Padahal oleh itungan kalkulator njaq selama sebulan 3 juta. Laguq araq sejelo niki tiang milu begawean, ini nih begaji langsung 3 juta. Ndeq ini. Oleh karenanya hadirin, meno endah tiang pelinggih. Sampunan te saq pikiran, masya Allah. Berembe bae lemaq leq surge 70.000 senine ke. Mun tetame. Ampun. Niki tang. Kembeq mput menuluk keyakin tuah. Masya Allah. Sibuk siq pikiran ye doang niki surge ente ya Allah. Semeni kanggon sebagai motivasi ente niki. Laguq dendeq telupaq tiang pelinggih sami. Maraq bahase niki tang ampure tiang agung-agung. Kata-kata laeq siq pesemangat siq dosen niki tiang. Boleh kalian mimpi setinggi-tingginya, tapi jangan lupa untuk bangun sehingga kalian bisa mengejar dan mewujudkan apa yang jadi mimpi. Napi kene kanggon te niki tu. Masya Allah, berembe solah surge niki tang. Kanggon sebagai motivasi adeq te saq niki tiang lebih tiang pelinggih sami memperhatikan syarat-syarat untuk menuju ke dalam surge niki tang. Laguq sekedar te hayalane doang, jaq masya Allah, ndeq kayun tiang pelinggih sami tunaian laksanaan syarat, jaq tunas ampure. Ibarat te ngimpi, kanduq bebalung ngese-ngesen, araq ne balung seno. Ndeq araq. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, niki syarat pertama. Adeq saq jari manusie saq terahmati, tekasih sayang siq Deside Allah. Lamun wah Deside Allah tunah sayang tiang pelinggih, mbe jalan yaq semen malaikat Mungkar Nakir yaq bentak-bentak tiang pelinggih. Bije ente doang santer siq tunah, mun araq dengan siliq berembe dapet angen te. Siliq ite silian bareh. Ampure tiang. Dakat ndeq bani ewayan dengan senu, menu model ndeq bani teke. Oleh karenanya hadirin, maraq niki endah gambaran. Kemudian saq kedua, ittiba' sunnah. Ampure tiang. Adeq saq ikuti niki tang sunnah-sunnah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salasatun tahta dhilli arsyir rahman. Telu dengan saq lemaq tejamin rahmat Deside Allah, naungan Deside Allah. Mbe ie? Salaq sopoq, man ahya sunnati. Dengan-dengan saq irupang sunnah-sunnah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qaulan wa fi'lan wa i'tiqadan. Baik niki sunnah saq berupa ucapan, perbuatan, dan juga i'tiqad, berkaitan dengan i'tiqad, keyakinan ataupun hati. Laguq kadangkala niki tang jaq sulit. Ampure tang. Sengaq saq kene qaulan wa fi'lan. Berarti ucapan adeq maraq ucapan Nabi. Pegawean adeq maraq pegawean Nabi. Aten te maraq aten Nabi. Laguq ampure maraq basen sopoq ulama. Ndeq temampu gawe selapuq secara 100%, mana-manen sopoq leq sepersepuluh adeq tegawe sunnah Nabi. Mbe misal, Ampure tiang agung-agung sembahyang bekopiah. Kemudian sembahyang tekadu imamah maraq niki tiang. Nah, tunas ampure. Kemudian besiwak. Ampure agung-agung. Nabi mun mensare napi leq bawaq galengan? Siwak. Juan-juan niki leq Mekah niki, mangkin leq Lombok lueq. Nah, ie leq bawaq galengan. Mun tiang kelinggih dah, napi leq bawaq galeng te? HP. Ampure te. HP leq bawaq galeng te. Etau bendeq ngipi bareh paleq siq gerandong lepen baruq tengkah moye. Ento ndeq ie leq ipin te. Ampure te. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ngelungsur ridho. Laguq dakaq menu kelueq pewikan pelinggih sami tiang tentang sunnah-sunnah Nabi, minimal dendeq tinggalan selapuq, adeq naraq mane-mane sopoq mut gawe. Ampure te, adeq naraq mane-mane sopoq. Be contohne sembahyang misal, bagi bapak-bapak saq sampun haji dait umrah. Nah, adeq saq beimamah. Maraq niki tang. Lewat-lewat leq ulun niki tang dengan niat mengikuti atau menghidupkan sunnah Nabi. Nabi doang kelamun wuduq den cara lepas niki tiang. Kopiah nah. Orang nangkat terus. Nah, ampun bisoq, demeno selesai tebisoq, malik tepebawaq. Nah, niki sunnah Nabi. Bahkan leta majeding, nah, dekadu niki tang kopiah. Laguq mun de mandi jadi ndeq no bekopiah. Masya Allah, sengkeran mensiram bekopiah sunnah. Maksud ta majeding, saq maksud tiang saq lalu qada hajat. Nah, jaga BAB, jaga buang air kecil, jaga. Nah, tekadu kopiah. Sebab kembeq nah, tunas ampure agung-agung, eleq jeding WC niki, ie toq bale langgaq makhluk Deside Allah Subhanahu wa taala, saq lebih lueq enten gamaq niki tiang mele, nah, serioqan pelinggih sami tiang jari manusie saq ampure tiang nyalah atau manusie saq gagal. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sehingga kelamun maraq niki tang kadu imamah, sembahyang sunat dua rakaat, nah, kebeleq pahale semakan sembahyang sunat 70 rakaat. Nah, sekedar tebemeni. Ampure tang kelining maraq niki tang isiq sorban. Nah, atau lamun ndeq mampu, misal ndeq tao laguq ite anak, bareh maraq ruan kuncungan jujuq semangah ruan. Oh, lamun maraq niki minimal dendeq tendeq bekopiah demen te sembahyang. Pade endah dua rakaat sembahyang kadu kopiah, khairun min sab'ina rakaatan. Nah, lebih mulia, lebih baik, lebih bagus, lebih afdal daripada salat tiang pelinggih sami 70 rakaat tanpa menggunakan kopiah. Nah, oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, niki tang saq ketelunan al-i'radu anil khalqi atau anil makhluk. Adeq te berusaha tiang pelinggih sami lueqan beduen tu waktu kance Deside Allah daripada kance makhluk. Ye ampoq Deside Nabi, masya Allah, tunas ampure, dakaq lueq kancenen ndeq nuah aten niki tang terputus dari berzikir mengingat Allah. Tunas ampure agung-agung. Sehingga hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ngelungsur ridho nurge tiang, tunas ampure niki langkah-langkah pelinggih sami tiang, eleq dalem tiang pelinggih sami usaha ikhtiar untuk menjadi hamba Allah yang dirahmati. Kemudian hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ngelungsur ridho tiang, tunas ampure. Nah, perlu tiang pelinggih sami niki tiang leq dalem sembahyang niki araq sopoq niki bacaan saq santer luar biasa. Sehingga tejelasan dalam kitab I'anatut Talibin. Ampure tiang. Leq dalem kitab I'anatut Talibin di antara kehebatan, kedahsyatan solat. Nah, leq dalem kitab niki tejelasan bahwasanya inna fil jannati syajarah, leq dalem syurga. Nah, araq lolon kayu. Ismuha, nah, at-tahiyat. Nah, leq dalem syurga araq lolon kayu, lolon kayu niki aranen at-tahiyat. Ampure tiang. Nah, wa 'alaiha ta'irun ismuhu, ampure tiang, al-mubarakat. Eleq pucuk lolon kayu niki araq kedit. Kedit niki aranen al-mubarakat. Wa tahtaha 'ainun ismuha at-tayyibat. Eleq bawaq lolon kayu niki tiang araq niki tiang kolam. Aran kolam niki at-tayyibat. Ampure tiang. Fa idza qala al-'abdu fi kulli salatin, Apabila seorang hamba membaca At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Lamun tebaca ya doang bacaan tasyahud niki, tahiyat niki, piran-piran tebaca leq dalam sembahyang, nah, nazala dzalika tha'iru min fauqis syajarah. Entu neng kedit niki leq pucuk lolon kayu. Nah, tsumma inghamasa. Ia ampoq nyelem langsung jok dalam kolam niki. Deme nuah nyelem, ampoq tures terus kedit niki, ampoq kerape kedua keletek. Pira jaq kelueq niki, tang pira itik, pira tetes teri aiq eleq keletek kedit niki. Nah, sebanyak itu Allah menciptakan malaikat yang tidak ada henti untuk memintakan pelinggih sami tiang ampun. Ampun, ya kehebatan bacaan niki tasyahud atau at-tahiyat. Lebih-lebih mut bepergian, betaletan, ya tebaca. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika sampai akhir. Muniki tang hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Lungsur ridha nurga tiang tunas ampura agung-agung. Moga-mogi senantiasa selapuq arwah keluarga saq sampun julu tinggalin dunia, ada diterima sida-sida Allah Subhanahu wa taala, serta moga-mogi pelungguh sami tiang saq ulih rauh hadir melungguh melinggih di kesempatan mulia mangkin niki. Moga-mogi desida Allah tetap dan selalu memberikan tiang pelinggih sami nikmat sehat wal afiah, serta moga-mogi segala hajat, munajat, cita-cita, pekayunan, kemauan, keinginan pelinggih sami tiang diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, serta teican keselamatan, kebahagiaan fid din wad dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyah li kulli niyatin salihah bi sirri asraril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الحامدين، حمد الشاكرين، حمد الذاكرين، حمد الراضين، حمد المستغفرين، حمدا